Gasa iti biyak. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti maysapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa iti biyak. Mami, amukon ti agbay. Saan unay anapartak tadi mo pa'y unay kabisado ti agpreno. Nagmayat gayam at talaga ti agbay. Alwadam day takotso ni papam. Wen, mami. Sige, agbike ka. Dito'y lang paraangan Saan ka nga umadadayo? Wen, mami. Umunag ka nintun madamdama, tamapanak agluton. Wan? Wen, mami. Ay na, nagmayat at talaga ti agbay. Daddy, amukon ti agbay. Kat manumat nga mingalda sinursuruan ka ngay. Nalaingan nga agbike ni Junior, Daddy. Nasayat na wasta. Daddy, impark ko pa ilang jibay ko ijay abay ti kutsem. Saan mo asagsagidin Intun mapan kag trabaho, intun bigat. Mami, mapan kami ag-golf ka lagi di ko kumparik madamdama. Katwan ituloy mat madamdaman ni Jonah ti agbike. Saan ka di, Jonah? Wen, mami. Ay, mabalin ka di arumwartan dito'y parangan. Sa dino ka di kayat mo apagbaykan? Ijay plaza. Tadadagiti gagayam ko ijay. Wen mapanta madamdama agbike ijay plaza no iso day ti kayat mo. Mami, papanan ni Daddy. Mapan ka no ag-golf. Isuot mo dya helmet mo. Tamapan agbike ija plaza. Lisa! Lisa! Apay? Apay nga dagasgas na di ko check. Kasat no kumanagasgasan. Nagdakkel di gasgas. Ijay pa'y matsangwanan. Ni, jak mo no kasat no anagasgasan. Kinaag man. Nagbuisidan di kastoy. Nadak da ito kotse. Ita, nagasgasan. Dito'y pa unag ti paraangan. Basit lang madyagasgas na. Anya basit lang. Kita man madin akitaan. Saan matamadlaw Tumala ka. Mamuwak lang no sino tinang gasgas iti da ito'y. Pagbayala. Dagito'y sa buisit nga anak ti karubat tinang gasgas ka. Daddy, siyak tinanggasgas iti kotsem. Jonah. Awanan ka itibayin ngubing. Diyak matinggagara, Daddy. Nasagid nga minto'y bike ko itay. Aghuray ka man. Nene, anya ti aramidam. Ikak man iti pagnakman na da ito yung ngubing. Daddy. Anya, saan mo abautan ni Jonah? Gapula ang iti day tabasit agasgas, Michael. Aglisi ka! May saka matabuisit! Umunag kan, Jonah. Mami! Ita, siyak ti sangwam, Michael. Saan nga ti ubing ngawan gaway nakin ka? Pare, awan kan samot itimod nga gay ay ayam iti golf ita. Nasaya sa mapantalang nagsyat. Day takit ti kayat ko kan ka. Talaga nga awanak itimod nga golf ita. Sa dino ti kayat mo apapananta, pare. Nagpintas matalugan da ito ginatang mon, pare. 2025 model na ito, pare. Isukat da ito ti kayat ko agatangan na lugan. Kita ma, fully automatic, kanagdapay voice command na. Kahit manungay tinggatang mo iti da ito, pare. Nasurok at 2 milyon, pare. Ang sulit, imported ngamin. Kat talaga at top of the line. Amumat ka niya ako. Labayag ko nga arapa pa madaanin ti kastoy ako, che. Siga, kaano ka magtagumatang itilugan mo?
Tapno saan mong anusan di second hand alukan mo? Awan pa'y plano mi kini misis pare. Unaan mi pa'y ngamin alipasan di balay mi. Ay tama ti pangkurkurangan kanyang nilisan. Takayat na, agipatakder kami di bukod mi abalay. Ang kunak, anusan mi pa ilang tagabang iti apartment. Aywan kaya pare. Kumusta nga yan ako iti bunyag? Nabayagan ka at nakita ni Jonah. Takal siguro. This is well, mare. Agreed tunan. Ay, pero mi nagpangat siya. At day din na minsan ilawaan ko nabaot. Ne, apay nga eh. Diyan ka mo. Naglugan nga at balon na at chocolate. Kinan na dito nagtikotse. Ha? Makapakatawa ka mat pare. Di mo kunaan. Amay pare ti mga ni ti chocolate, di doon nagtikotsem. Parts, diyak kaya't amarugitan na ito tugaw na. Sika talaga pare. Talaga na patag-unay kan kada tikotsem. Nanginang amin kahit. Oh, sa dinuntigan mo apag inumanda. Yan mo pa yung agordera kiti Bear. Napatay ka kumpare. Agawid tan. Sa babae, siya agad di mo. Ito lang man na rumwarta. Pare, nagkalas 11 kaya man itirabi. Agawid ako pare. Agurukurayin ni bagat ko. Butang mamadlaw na ni Mrs. mo. Inayaba ako niya sexy waitress. Agorder na may parts. Pwede? Hello, Pogi. May sabay ka di bakit? Nagseksi ka mo tan. Amangan no kaya't yung aramanan dyan signatured cocktail me. Rise and shine. Sige. Basta sikat din lang i-rekomenda. Diyak makagran, miss. Ang subli ha? Mapan ko lang alanti order yo. Inagan mo ha. Di mo liplipatan nga itugot. Sure. Pare, andan na asawa mo. Ito lang mag-parts. Sikat di makam mo. Ngam, ala, nagawid ka talagan pare. Agtaksiak lang nga gawid. Sikat yung magam mo. Alam na siya. Orayak ni Miss Beautiful Parts. Mami, apay nga'y awan pa'y mat ni Daddy. Adda ka di trabaho na oray Sabado. Kwa? Awan pa'y mat di kotse na. Mami, apay nga'ng lulwa ka. Saan ang nagluluha, anak ko? Mabutbut ang akin ni Daddy. Namin ano na kun nga inutan. Gapo iti baro ako tsena. Pasensya amon ni Daddy. Mas labnan sapay di ko tsena. Ngam iti siya. Dakas day tangay bagbagam, anak ko. Saan mo apanunutan ti kastawan? Mami, agong ungat ka di pa'y ni Daddy kanyak. Gapo iti pan nakagasgas ti ko tsena. Day timat ngamin bay ko. Amangan no ba utan nakmanan intun sumangpan. Simangpat kagaya man. Nakaturo ka. Napanan nyo kini Jonah. Aon ngayon mata na sang patak dito balay. Napan kami nagbike ka ni Jonah dita plaza. Apay asan ka naghawi di dirabi? Sa dino tinagturugam? Nag-birthday ni Pare Joel. Nabarte ka kidi nakituro ka kini balay da. Pudno ka di day tangay bagbagam? Ay dati palag ko ng kanya. Ulbod. Ha? Pero di manental daw ko ako na akong gan. Inga kita ni Jonah. Tama nga nugas-gasan naman ang kotse.
Jak pa'y na ipasimpa ti ginasgas na. Ingka na! Kitaan lakpay lang! Jonah! Agpay, mami. Umay ka dito darasam. Apay, mami. Saan ka dito'y parangan nga agbike? Ang mga numasagid mo man ang tikotse ni dadim kat agung at tumanan. Nukas na. Mabali na kun arumor, mami. Ijayak laangan plaza ng agbay. Saan ka pa'y amakadwaan? Taas ikaswag ni dadim. Kabailakon, mami. Uray mapanak ng may maysa. Sigurado ka? Wen, mami. Ado dagiti gagayom ko ijay. Sige. Ang saan ka amapan ija kalsada Delikado. Ado tilugan. Wen, mami. Ijayak laang plaza. Hello? Hello? Malagip nakbay ka di? Baro ano meron na ito eh. Jak kumasungbatan kat. Ni Jen da ito'y. Jen? Sika talaga. Apay ka lahat na imawag ka. Oh, dakas ka di? Adag dito'y balay ita. Amumuntan. Ada ni Mrs. Oh, sorry. Ibagak lahang nga da nalipatam kanyak. Anya dito nalipatak. Da ito'y driver's license mo. Anya? Kasano nga nalipatak? Si kakit di man. Abay, di mo malagip ang nag-check-in tayo dirabi. Kat idinagbayad ka. Amo matan. Michael, nakaluto akon. Makan kan. Hello, Michael. Hello. Umayak maramdaman titayan mo. Bye. Oh, asino dyan kinasaritan? Apay nga inidip mo matan adagos. Ha? Ay, ni pare Joel. Nakaluto ka gaya man. Itay pa mabisinak ngayon. Maragsa ka na, nagsubli ka. Umay ko lang yung lisensya. Agap apura ka unay. Itad ko into madamdamakin ka. Agtugaw tapay mo Apay, saan dak ka di amamis? Jen? Wan, amok nga adda pamilyam. Agpada tala nga adda pamilyana. Kuwits talang. Sa anak anaragsak iti asawa. Kat amok akasta ka mat iti misis mo. Saan ka di nga agbagay ta adwa? Mami, amuyo ka di? Naglilinumbaan kami kadagiti gagayom ko iti bike. Kat? Amuyo no asino tinangabak. Siyempre, sika Wen, mami, siyak ti winner. Naglaingak namin nga agbike. Inabak ko di grade 6. Angam ne, laglagi po Bawal ka mapandita kalsada. Delikado dagiti lugan. Pare, busy kan samot manen. Medyo. Apay ka di. Imawag namin ni kumari kanya kiti na minsan ngal daw. Ni Lisa? On pare, dinamag na no at da ka ije balay. Apay, napnapa na maya. Imawag kan ka. Anya ti dinamdamag na. Awan, dinamag na laeng no napan ka ije balay. Wano adda na panam. Tawan ka madgayam ije balay yo. Pare, mukas di mo awagin ka. Ibagam nga dahak ije balayo. Ha? Jak mata mo pare. Amom ka di nga imawag pa'y gayam kin ni kumarim idinapanta na ginom. Anya? Tuntuntunan na kan samot din ni bakit mo pare. Anya ka di aya di mapaspasamak kada kayo adwa. Lisa, kanayon samot din nga da di taruwar ni Jonah. Jakmat masangsang putanin dito'y balay. Nasayaat mat no nadlaw mo dayta. Kabutang na kanti anak mo. Tapay kumakabutang na. Di ka pa nag-aramid iti istorya. Kabutang na ka.
Gapu tamas ikam iti patag na day takotsem ngam iti iso. Anya? Mabutan ka ang magasgasan kan marugitan ti kotsem. Ngam pinanunot mo kaditirik na ni Jonah nga ung tam gapu iti dayta a kotsem. Lisa, Sa dino tinapanam idi imbagam anak ki birthday ka ni parim a Joel. Jay. Asino ti kinasaritam iti cellphone mo? Ano addaak ide pumadagos? Amok nga da babaim. Saan mon amay lemang dayta kanyak? Awanan, Michael. Napirdin ti talagkugan ka. Awan serbi dagiti nagatad ang material a banag, numapukaw met ti panagtalak kan panangipatag iti tunggal maysa, iti unag ti pagtangan. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, dito'y drama tayo, kasa, iti biyang. Isagsagot kada kayo, ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iting kay panang tarabay. Gasa, itibya. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Itaagon daway, isagot mi manen ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa, itibya. Lakay, ado dya inluto kasi daan. Sayang mat no saan tayo ang maibos. Ha? Mangikabilak iti Tupperware, taipan mo dya ay ni tatang. Ay, kat, wala bakit? Ang mga numakumikum iji bangkag na, kat saan na amasangot ti agluto iti sidan na. Kat mga lakamot lang nga iti rice, tapno day talaangan mangan ti aramiden na. Wala. Ala, mangikabil ka nga rod matlang iti rice iti may sa Tupperware. Ipan ko iti ayan na, bisita at matlang. Saan ko anasarsarong karan iti napan alawas, tabi si akmat iti trabaho. Ala, mabait lang nga rod lakay, isaganak ti ipan mo. Nasaya atay may ka, anak kaw. Unak nga umayak iti balayo inton malam, nga may kamay. Uwan tatang, ado nga mintinluto ni Jess sa asidaan. Isa anak ko na amang yegak. Kasta kaday, ay na, nagsingpot at talaga ti manugang kaw. Ha? Nagsasaritaan may nga may nga kakabsat. Nga damaangay a reunion tayo inton umay abulan. Ha? Reunion? Way, nanakaw. Ijay kanubalay da antim mo na ti vinyaw. Ay kat, wala tatang. Umay kami karagiti ubing, kastamatan ni bagat ko. Way, numay kayaw. Siya kung ti makaamo amang bayad iti kontribusyon tayaw. Apay, mano ayat ti kontribusyon tayo no bilang laang tatang. Saglilimagasaw ti tunggal pamilya. Bayamon na yay. Adamod naglakwak iti natengkaw. Iso asya kaun ti agbayan. Basta umay kayo nga umay anak kaw. Reunion ko nam lakay? Wan bakit? Ije kanu balay da antimona ti venue. Kasta ka di. Ay, agpangadwak amapan. Si kantulatan ati mapanno ko Apayasyak lang. Mapantayo Ikuyog taragiti ubing. Ngamlakay. Kas lang amin mabainak. Amamutan. Maisyo dagiti daduma akasinsin mo. Ipangagdapay kanyak asaan mo aputot dagiti anak ko. Ha? Iso ang mababainak amapmapan iti okasyon. Nang runa no adadagiti kakasinsin mo. Ang naglaing nga agpangag. Makapasair itirik na lakay. Anya, si kate agaramid iti program para inton reunion, anak ko. Wen mama, siyak ti agaramid iti program. Iso sorry kadagiti saan ko akayat nga inayon. Anyat kayat mo asawan.
Kas kumakadagiti dua nga anak ni Jessa. Saan mo't aputot ni Insan Roy dagijay? Iso asana rum nga may nayon iti program. Sa bagay, husto ka iti day tangay baga manak ko. Saan da akaraman iti reunion tayo? Sana talaga, mama. Iso ano masabat yun ni Roy? Ibagayo kan kwa na. Nga uray sana nga itugot dagiti dua asyuman na. Ta saan da talaga akaraman iti program. Nanang, kasla mabainak mo't amapan iti reunion nga ibagbaga ni tatang. Uray siya nga ron, anak ko. Ngam ala, mapan tayo lata. Sana bali ta agawid tayo mutlang adagos kalpasan ti programa. Uray siya nga nang, kasladyak kayat ti umay. Uray da kayon sa latan ti mapan. Ha? Sigurado nga adda ijay ni Auntie Aiza. Makapasair itirik na ti amin ngay sawsawang na. Sapay awan pilpilyan na. Uray ado ti tao kat sumanao. Anya, ano san tayo na anak ko? Sana bali ta kadwa tayo mo ti amayo. Ay, Amangan nga minuad-adda nga ado ti makunada no saan tayo amapan. Mapan tayo ta makikontribute mo't ni Lolo yu ijay. Ne, apay nga da kayo, Gino, kanti kabsat mo. ha? FYI, saan kayo nga imbitado iti da ito'y a reunion, anya? You're not belong here. Auntie? Di nakawagan iti auntie. Kaputa saan ka matakanakan. Tapno mo yung family reunion da ito'y. Apay, kapamilya kayo? Saan da kayo aputot ni Insan Roy? Iso asaan arumbangad da kayo dito'y. Kasta ka di. Ala, pasensya iti iumay mi iti kapsat ko. Aysa, anya ka din dagit nga ibagbagam iti anak ko. Ha? Anak ko kunan? Apay, putot mo aya ida? Anya, This is family reunion and they're not belong. lukas tamot lang. Agawid kami nga rudan. Awan ser-ser biday iti a reunion. Gaputa kas tamot gayam. Ala, Gino, umay kan. Inkaayaban ti kabsat mo. Kas tamot kanina lang nyo. Agawid tayo. Ne, apa yan nagpukaw matanda Roy? Kanawan matanda Jessa kandagiti duwang anak na. Awanan mga, nagawid na. Anya, tapay nga eh. Ay kat nagawid na. Taimbagak asaan akaraman dagiti anak na iti programa. Anya, Excuse me mata. Anak na iti kinabalasang na. Ngam, mangnamnamada may nayon da iti family reunion. Ha, shame on them. anya langan nga iti ko na ni Roy iti kasya nga inaramid mo. No anyaman ti makuna ni Roy, awan bibiyang ko mama. Di kanyak laan, di karaman iti family reunion kat immediate family. Saan akaraman dagiti putot ti sabali? Oh, Ala, agsagana kayon mama. In few minutes, irugi tayon ti programa. Nakasangpatmatan ni Ansyang akadwak a Masters of Ceremony. Kunak tumat kat, kasangsangpot tayo pa ilang ije venue, ngam kasjay ti impasungad ni Aiza. Ay, una yun. Bayan yon. Iti kaano man. Saan tayon nga agaten iti reunion? Nadan tumanen maangay. Isu dalatan. Ayos lang kada kami dahi tatang. Anya nga rod. No saan kami awel kami ti pamilya. Mawatan mi mat. Anya, Makapasahir itirik na tatang. Kasta talaga. pasensya kay kumanan ako. Sana bali, tadadyayan ti mauli amakang kayo iti saan anasaya at manipod iti kasinsin ko. Nagalas sa talaga ti ugali na. Ay, una yun ni Aiza. Di pa ila asyak tinangibagaan na iti amin.
Saan kumamot adag iti anak ko? Sana bale, kas itinakunak, dahil jayan ti mauli. Tsak amo na natibagak kanya Aysa, no bilang ta makasaritak. Bay amaw na nakaw, saan mo natutupan? Agyaman no matagpulak ti pungtot ko kenkwana. Nalabas na yung naramid na. Iti pa'y kasjayang ti ugali ni Aysa. Nuan niya launa ti basol na iti ubeng, ta ibaga na saan da akaraman iti programa. No lalaki la siguro ni Aysa. Iti dayjay mo't lang nga oras, dinanog kon. Grabe, jak marukod ti kinadakas ti ugali na. Ay, uray siya nga raw, anak ko. Kasta unay arurod ko. Nga manyangay nga raw. Bay-bay antayo latan Nagpadaan dala unay nga agina, tatang. Awan mo't basol na giti ubing, tapno pagaramidan na iti kasjay. Dahita nga raw. Nakasingsing po dagiti apaw. Awan ti makunak kadakwada. Mala, bay antayo latan. Adan tulata. Nanang, saan matakas taon iti sakit tinakam may kinantay sa kapit tinaramid na kada kami? Ha? No pampanunutan nyo na sakit pa lang tinakam mi. Saanan? Ay, nasaya at no kasta anak ko. Agkat-katawa kaming tupay ti kapsat ko. No laglagi pa mi ti panang ibabain na kada kami, ijay kaaduan ti tattao. Ha? Isong imbes nga sakit tinakam mi. Aramiden mi kit ti dayjay akarit iti biyag mi. Tapno ad-adda pa nga igad mi ti agadal. Iti kasta, makaturupos kami. Agyaman ak unay, gaputa kasta ti panagpampanunot yung agkabsat. Winanang, igaad mi ti agadal. Balang araw, addan tumot ti gundaway nga ibilang da kami akanakan, nga oray saan mi ida akadara. Ha? Balang araw, nanang, karaman kamin tumot iti family reunion, nga isuda ti kusa amang isali kada kami. Tay saan da amapilpilitan. Tatang, manulangin na lawas. Agmarcha tayo mo ni G-Stage. So, makumlaw di iti anak yung. Ay na, agyaman ako na anak ko. Kasla ka ano lang iti high school kayo iti kabsan mo. Ita, agradwar kan. Sumarsaro nung tumutan ni ating mo. Un nga ro, tatang, nagbiit ti panawan. Pagyaman ako unay, taingaad mo ti panagadal mo, Gino. Ingaad ko talaga, tatang. Gaputa kayat ko panagnagan ka dagiti tattao. Nga damot ka ba ilak? Nang rula dagiti mang tagtagibasit kada kami ti kalabas. No miro ulo nagti kakabagyak, Gino. Amok na ita, saan kong ilibak? Ngam ayos lang. Amok ada ita ti may sa agapuna, anagbali na karit kan ka, tapno igaad mo ti agadal. Pudno day tatang. Iti inal daw ang mapanak iti pagadalan. San na po kaw iti panunot ko dagiti tattao anang ilaklaksid kada kami. Nang ibabain, kan nanguyaw kada kami, tatang. Kamaudyanan na. Agradwar mo't lang ni Gino nga apahok anak kaw. Uwan tatang, sumarsaro nung tumutan niya ading na. Makapapang-arik na dayta nga ipadamag mau anak kaw. Yakla pagarupan na sumakumlaw di ti apahok. Talagaan na siray. Ay uwan tatang, ni Gino pa iti kunayaw. Isungayin ton aldaw ti graduation na. Mapantayo amin. Umay kay to. Ay, kitwil na anak kaw. Umayak nga umay. Sana mabali na sa anak ang makaatindar. Agyaman ako na tatang. Ay nawa na nyaman na anak kaw. Ta isaganak manggidi di kapintasan na pulaw. Isaw to sa raginton aldaw ti graduation na.
Blessing, nanang. Manula nga bulan tinapalabas, manipot iti naggraduarak. Gamita, at trabaho kon. Wan nga rod anak ko. Awan ti sao ang makaibalikas no kasano ka proud kas inam. Amok na ita, nanang. Proud akmat ada kayo tinagbalin nga inak. Agyaman anak ko. Alaing kan, ang mga numala daw kay ti trabaho. Saan, nanang? Nasa papay. Aywan gayam. 29 ita. 13 ton bigat. Aldaw ti sweldo. Mapantay tuman mo tagpasyar kada tatang. Kadwa tayo ni lolo. Ha? Wala nang. Jay damo asweldo. Para kada tayo amin. Ay, katuan ang harod no day tati ko naman anak ko. Isungayin ton bigat. Agsagana kayo. Tarumwar tayo iti oras ti alas 6. Itaman pa'y nga imay ka dito balay. Anyat masapul mo, Aisa. Imayak insan. Tagkidawak ko maititulong iyo. Paritan niya. Idi pa'y kalman nga impan ko ni mama iji ospital. Gaputan na palalo matan ti marikrik nana. Anya? Pangasim insan. Pautangan na kuma. Awanan ti amo ka sa baling asit gak no saan asika. Awan trabaho kita. Sa pasensyakan. Awan may pautang kukin ka. Lakay, itangal daw ti panagsweldo ni Gino iti trabaho na. Barang ada maipautang na. Ha? Ha? Ngam, sweldo na dayjay. Nakababay naman ani, di sweldo na pailangan ti utangan. Siya kung ti makamu ang makisarita kan kwa na inton madamdama. Nakuna na idi kalman, ang mapantay kanu agpasyar ita, ta agsweldo. Ura itantan tayo pailangan. Nakababayin sa una yun. Di ka madanagan. Siyak ti makamu ang makisarita iti anak ko. Ipag. Naimbaglakit din dadakan anak ko. Wala na. Nasapak ka nag-out. Tapang panunutak ti impromise ko pa nagpasyar tayo. Ante Aisa, naimbag ng oras yo. Kastamat kan ka, Gino, kaanakan. Ha? Ay, kwa? Ang mga noon nawaya kayo ita. Intay agpasyaran ti. Kalpasan na, mapantay yung mangan. Siyak ti makaam mo. Gino anak, iso nga imay ni Antim Aisa, ta umut-utang iti kwarta. Adda ka ni Lola Minda iti hospital ita. Anya? Ang mga no adda kwartam, pautangan pa ilang ni Aisa. Wan man, Gino. Pangaasim. Kinapudno na. Marunrunaw akong itibain kan ka. Ngam, anya kay nga ron. Awan mo't samali nga amo kapag kidawak iti tulong. Awan parikot iti daytanti. Mano ka di ti masapol mo. Ura itantan mi pa ilang ti panagpasyar mi. Umay kami kin ni nanang iti ospital. Gino? Wan lola, siyak da ito eh. Imay na anday sa ije balay. Imbaga na, nga da kayo kano dito eh. Iso nga imay kami kin ni nanang. Ada imot mi amakan lola. Mangan kayo. Barang san abawal kada kayo di ginatang ko akanan nyo. Ay na, agyaman ako na eh. Apo. Ha? Apo kunayo? Wan, Gino. Apo. Pagyaman aklaw na eh. Taimay ka. Tapno sa rungkaranak dito ospital. Awan na nyaman na lola. Agpapigsa kayo kuma. Ang mga nalipatan nyo, nga itabulang ti kanayon apa nang i-celebrate iti family reunion. Anya? Iso magpapigsa kayo. Tano adda ti maangay a family reunion itabulan. Tumulong akiti gastos lola. Lakit di karaman kami iti programa. Gino,
Pakawanan na ko, ma. Naglablabas iti kalabas. Ha? Amok ang nagano timbalikas ko ang makapasair itirik na. Kansaan kayo nga inimbitaran tunggal ada family reunion. Ngam ita, ada kalata. Auntie, Lola, awan day jay. Lipatin yun. Kat sapay la ko ma, tainton sumaruno ang family reunion, kat imbitado, kan karaman kami iti programa yo. Tima ko na a pamilya, ket it's not about blood. Ako nada. Ibilang tay kuma a pamilya, dagiti tattao adimtang itibiyag tayo, nga uray saan tayo ida akap-kapin ano. Tanong maminsan, dagiti tattao asaan tayo akadara, ay kadara. Gusto ba, Uncle Roger? Kadaraan, kadara. Kadara. Tanong maminsan, dagiti tattao asaan tayo akadara, ket iso ti ad-ad na ang makatulong iti tiyempo nga agkasapulan tayo. Saan tayo kumaida nga ilaksid, gaputakas kada tayo, at damat laang riknada ang mapasakitan. Bueno papagayang, ditan tinagibusan ti may sapay apakasalitaan, dito'y drama tayo. Kasa, itibiyag, insurat ni Donabel Aran. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Gasa, itibiyag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti da ito'y agundaway, isagot mi manan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa, itibiyag. Gumatang ka kadi itilakok adaing mano? Day, naglako ka laang itinatang itay aldaw. Itadaing manan na iti isursur mo. Gagangay ti agpapaadal mano. Sa bagay mo't kindi Apay, mano ayati agad-adal nga anak mo. Amin da mano. Kanayon ko kita makita alumabas di inauna nga anak mo. Ni Marites day di mano, mangal alay ti nursing, kayat nakano nga agtrabaho iti balasiw taaw. Ag-nurse iti abroad. Ay ka, mayata, dakkel ti sweldo na. Kitjay ngay maikadwa. Ni Rogelio mat day di mano, mangal alay iti engineering. Iso malaga mapirme ti panagsakripisyo. Naanos da nga agadal, isungan ano sakmat. Kitjay nga buridik mo. Maestramot ti kursona. Apay, manong natawa na pimusay nila kay mo. 5 atawan, manong. No si bibiyag pa'y kuma, san ka ngagsaksakripisyo akasta? Ang bala, aganos ka. Imbagla nung makalpas na kita anak mo, sikan tumot ti tulungan da. Un amanong. Mala, isupo mo na ita 2 abalkot adaing, tagatanga ko. Ay, nagsakit-lakit din ayada ito'y bukot ko ang nagsursur itilakok itang aldaw. Ay. Marites! Rogelio! Alma! Sa dino ti ayan nyo! Ada kayo gayaman, nanang. Agrev-review kami. Ay, awan pa'y tinaluto ang makan. Nalipatan mi tinagluto. Malasa na bale. Agreview kayo lang ang tasyakon tagluto. Wan, nanang. Ada nga min ti exam mi. Simangpot ka din ni Nanang? Wan, manang. Kasangsangpot na lang. Tinulungan mo't kuman ahang agluto. At dapat nga min isam-sambot ko nga assignment ko. Kan masapul ag-review Ure siya, adu ti aramidak. Ala, agadal tayo nga roda na sayaat. Tapno da tayon to matimang tulong kaninanang. Into no makaturpos tayo iti panagadal.
Pasensya kayon iti sidaan tayo, anak ko. Nanang, maanusan mi ti daing asidaan. Saan ka madanagan kada kami, Nanang? Addan to, ati kawadwadan tayo. Pampanunutek ngamin ti allowance yumanin inton bigat. Saan ka madanagan, Nanang? Ikarimikan ka makaturpos kami iti panagadal mi. Wan nanang, agbalinak to nga engineer. May saak to kadagiti ipanakkel mo nga anak mo. Kasta, anak ko. Siyak to mati agbalin a nurse, Nanang. Kat si kangay mat alma. Siyak to, mati agbalin a teacher, Nanang. Ala, agan anos kayo, anak ko. Addan tulat ta sukat dagitoy a sakripisyo tayo. Nanang, kasano ngayon? Sa anak ka no ang makapag-exam no jak mabayadan amin ti tuition ko. Kasta ka di. Sa painton bigatan ti exam mi. Di ka madanagan, anak ko. Agbiro kak iti pagutangan. Jak mat kayat ti sumardang. Dandanin malpas ti semester. Saan ka sumardeng? Ituloy mo ti agiskwela. Siyak ti makaam mo. Marigatan kan samat una yan, Nanang. Didak pa kadanagan, anak ko. Kabailak nga isakad ti panagadal yo. Basta ituloy yulat ta ti agadal. Ikarik, Nanang. Nga inton makaturpusak. Saan kan tupulos abaybayan? Narigat na kiti major subjects ko. Nga may karkarigatak ti agiskwela. Iti kasta, makalpasa ka dagos. Kasano nga day tamanong kat agmay may samot ni Nanang amang isaksakad iti panagadal tayo. Sana problema tayo ta, Alma. Ag-working student tak. Kabaalam nga aramidan day ta? Apay kiti na saan? Ay, nagrigat at talaga ti panagbiag tayo manipod pimusay ni Tatang. Isungarod nga agadal tayo anasayaan. Tababaan iti daytoy. Makaaon tayo iti kinarigat ti panagbiag. Aya kanayon asyak ti ringreng ang manong. Siyak pa'y nga nakaad-ad dayo ti ayan na ti kanayon mo nga awagan. Ring-ring-ringen ka kadi. Ibagbaga-klaeng anasurok asang apulon atawan mo dita Canada. Saan ka pa yan nag-awawid? Agawid akto inton kayat ko. Saan mo samot ang malagipan ni Nanang? Siyak pa'y laang matipang ibagaam iti dayta. Da kayo ka ni Alma ti adda dita Pilipinas. Oh, nagbalbaliw ka na talaga, Marites. Sika ti nagbalbaliw. Pasiglaangan akwarta ti adday ti panunot mo. Kunam siguro, jak ammo nga atun ti daga aginatgatang mo. Tanya ko matibibiyang mo, ha? Saan mo matakwarta ti busbus-busag, ah? Aw-awagam ka din ni Nanang? Kasi ka, aw-awagam ka di? Tumalna ka man. Ni Alma, taisukat nga ron tinagbalin ang maestra dito lugar tayo. Iso ti rumbang ang mga sikaso ka ni Nanang. Alma! Tata, asino ka diti imitingan nyo? Jay aapaw. Kaya't ko talagang umay dito iskwilaan. Tapno makasarita ka. Siyak, Tata? Taapay? Di naksiguron malagim. Siyak tigayim ni Nanang mo iti bariyo tayo. Ah, Dito'y gayam ilit pag isursuruam. wan Tata. Jak nga rodan masango abis bisitaan ni Nanang iji baryo. Agmay-may sa ngamin ijay. Katnukas ta nga agtudaw. Agtid-tid-tidan di balayo ijay. Kasta ka di? Ay, jak mat mabalin nga alaon ditoy. Nag-istrikto unay ngamin nilakay ko.
Pasaray ik-ikan mi iti kanen na ni nanang yaw. Ni, apay nga eh. Kunak manuik ikanda manong Rogelio kan manang Marites iti kwarta na. Uray man na da kwartana. Nusan betin ang makarawar agumatang iti kanen na. Ta nakudrepan ti panagkita na balasang kao. Ay, anyamot tan dagiti kakabsat ko. Saan daman lang ako mustaan mo't. Kahit adan sapay iti abroad ni manang mo Marites. Marurudak mo't iti dayjay akabsat ko. Nagado ti kwartanan, ngam di namot kaya ti agawid. Ay na, bisitahan nyo kumaninanang nyo takaasimag. Kitaak to intun masangok tata. Tani madama kami pa'y ngamin nga agpapaaramid iti balay mi. Gina! Ayan mo! Adaak dito'y manong. Day, nakaida ka mat. Madingamin tirik na. Sumrumanan ti ulaw ko. Kasano-asan ka maulaw? Katsan kan samot amang mangan? Adda maluto amakan ijay kusina. Ngamjak mo't makatakter nga agluto. Sa nabalay, taadawit ko amakan para kin ka. Ay, nakababain pa'y kan manong. Kanayon nak nga ikan iti kanak. Nagkita kami gayam kin ni Almay eskwilaan na pag-isursuruan na. Nagkita kayo. Napudaw ka dilat ti anak ko. Limok magmay. Kinwan, pimudaw pa'y. Nakita nga ro di paparami da balay da ilay. Dakal kanukat. Iso tinasauna idinauding ay may dito'y balay. Dakal talaga. Tanda pa'y swimming pool na. Kuna na nga umay nakalaan. Taipasyar na kijay balay da. Ur-urayak nga roon ngam awan pa'y mat. Awan ka di nasasaunakan ka nga umay nakalaan. Ay, imbagak nga ron nga umay nakabisitaan. Nagrikat ngamin di agbalin a maestra. Saan ka makapanaw iji eskwelaan? Kahit kasanugay dagiti na dumang anak mo. Saan da kan samot tin amalagip? Ni Rogelio ti kunam. Inhinyero ngamin iji Manila. Amok sikat akumpanya iti ayan na. Kingaputan na nga to ti saad na ijay, iso adakkel ti sweldo na. Napaadal ko amin dagiti anak ko. Babaan iti bukod ko a sakripisyo. Iso nga ron anas ken kumamit a malagip da ka ta nakapsot ken bakit kan. Sanda ka kumamit a baybayan, ta awan da iti ayan da ita. No saan agapo kadagita a sakripisyom. Hello? Hello, Alma. Ni Manong Rogelio daytoy. O Mano, kumusta kan? At kita dito probinsya. Kada proyekto mi dito ya binisitak. Kasta ka di? Nasaya at ano kasta? Adda panawon mon amang bisita kininanang. Dahil tati kaya't kung ibagakan ka, mabalin ka nga kita ta. Tapno pagsaritaan tati may naik kininanang. Wana? Kat sa dino ka diti kahit mapagkitaan ta, Manong. Kumusta nga ta ni Nanang? Nakapsot ka nung arudan. Jakmot masango apan bisitahan, taado ti trabaho dito eskwelaan. Sika ako ma, timapan mang kita kan kwa na. Taadda ka dito probinsya. Limitado lang ti oras ko. Kanayon kami pa yan naka-field. Awan oras ko. Saan ka noonayin ang makakita ni Nanang? Kuna jay lakay agayom na. Basi-basit ka nung tikan kanin na. Uray pa kaya't ko mapanbisitaan ni Nanang. Talaga nga awan oras ko. Ni Manang Marites, nakaawid ka din? Kada umawag akan ko ana. Ungungtanak. Jakman amo iti dahi a tao. Dayta ti rason, maapay asaan kong awagan, ta nakaungungat.
Nagadun tinagat-gatang na properties na dito Pilipinas. Manumot nga minin atawon na ije Canada, kas nurse. Adon at talaga ati na ornong na. Anong kaslawan plano ng agarit para kininanang? Ay, awan ti makaisakripisyo para kininanang. Saan ang nalakaday ta ngay pagbagam, Alma? Very hectic ti schedule ko. Amo mo ta. Kita to, no ada panawon ko mang bisita kininanang. Hala, baka amuan nak to, no makaawid ka. Apay nga itaka lang ang nagawid, Alma. Diyak ngamin na sangsango, tata. Nagtitinulong kami dito baryaw. Tapno maigatangan itilungon day dinanang yaw asaanan ang nakarieng. Duan atawan tinapalabas. Anya? Nalabit. Timapsot ti bagila. Gapu itinabayag a panawan a panagsaksakit na. Pakauwanan nak nanang. Inuruuray na kayaw. Ang awan man lang kada kayo at alaw nga agkakabsat tinakalagip kinkwana. Isumat lagayam akanain ko ang matagtagainap ni nanang. Iti lang ladawan nyo nga agkakabsat, iti ubing kayo pa'y tikababay na, iti dayding ay pupusay na balasang ko. Rogelio, Manang, naka-wheelchair ka matan, ading ko. Uwan, manipod na atake ak. Hala, umunod ka. Nasaya at mat, tanalagip mo matlaan tinagawid. Dayto'y tinapanunot ko akasayatan awagas nga ramidag. Makipagkita kada kayo akakabsat ko, kan dumawat iti pamakawan ni nanang. Nabayagan na pimusay ni nanang. Ngapay nga itakalaan. Oh. Adan taning tibiyag ko. Kat uray pa'y dagiti kalaingan a doktor. Saan da kun amaagasan? Aniya? Awan gayam ti sirbi ti adu a kinabaknang mo. No nakaptan kay ti sakit. Saan nakamay salakan ti adu a kwarta? Pudno da ita. Siyak, agmay sa akmatan. Pinanawan nakmatan ti asawak. Idi saan ako na makapagtrabaho. Kastamat lang dagiti anak mi. Idi na adandan ito bukod da pamilya. Bimanaw dan. Kat saan da ko na malagip. Kamaudyanan na. Datayo matlaang nga agkakabsat ti agdidinanggay. Ngam naragragsak ko ma. No si bibiyag pa'y laang day dinanang. Ngam, saan pa'y analadaw ti amin? Sulitin tayo ti kadagundaway kada tayo nga agkakabsat. Saan nga obligaan dagiti naganak, dagiti anak? Ngam adda kadagiti anak, amang subad kadagiti sakripisyo ana ipay kadakwata. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo, gasa, itibiyang. Isagsagot kada kayo, ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itiingkay panang terapay.